Apalit munisipyo, akit mula rin kang kaluguran, apore kang sinala, barangay naning tabuyok, ageniking sukat akong sangwan. Pasala mo, editing, islap-islap, pasala mo, dedi kaluguran, kaya bela, dedi kekang pamilya, ako pang barkada. Dedi na mapasala mo, islap-islap, dedi na, kaya bela rin kaluguran, dedi na mapasal ka kaluguran. Alright, may kabingi. Barangay ning Colgante, mamasal na kakeni, at king barangay naning sulipan niya, ang katang kaluguran, dakal kang apiling pamangan, dening islap, dening munisipyo. Ay nina, apalit, islap, kenina, akit mo'y mga nagupang, akit ko paretang mga santing, kedi apalit yan. O tayang menakitang matsura, malupang yapo, kedi nga palit, o tang akit mo rin mga lagu at mga santing. Kedi na at mapasyan na, kedi islap, putitap, aw sa lang apalit, ay labit kay Pampanga. At katanda rin kaluguran, at katanda rin kay kapamilya, pati ako mo, akin na'y masanting. Apalit, aw sa lang ay labit, apalit, akit mo rin mga lagu, apalit, akit mo rin mga santing, ketiking Pampanga. At katang mo na lang mamasel, ketikeng islap, kutitapling apalit, kaluguran, agatan mo rin kay pamilya. Apalit,